Khual, tuni nasep na tawlna, nasep na gimna. Kei maw, nasep gim ding ci-in thei kei ciangah e, ya bawngsa kan keu khawng hong na kansak in, an kam khawng hong kansak kei e. Ya zasan khawng a puma kang ziau e maw. Amah zasan pen ken a bawl baih mahmah thei kei ciangah e maw, Khual. Ken amah hih zasan pen kang ziau e. Guaiguai le hang amah vai tam zaw cia kang leng lim ziau lah. Vai siang baih ziau ci kei ciangah. Tua ciangah maw, U Khual, hiah en aw hai khawng e maw, Khual sing khaw hi e. Ina, nang nasep gim mahmah ding, tawl mahmah ding cih thei kei ciangah hih bangah a lim nono kong bawl hi e. Bangbang le hih bangin a lim nono kong bawl teh, nang zong maitai siusiau a mate, bangmah pau ban na ni lo ina, nong pakta lam thei ngei mate, U Khual, lungdam mahmah ei. Hih bangin a, kei na U Khual pen nasep kong ciah ciangin ka duhte thei cin a, an lim penpen, meh lim penpente nong piak manin lungdam mahmah ing. Na zasan bawlte zong lim mahmah hi. Na an huante zong namtui vauvau ina, na an kam kante khawng zong, i taka na Khual sing atte khawng zong siam mahmah teh. Hih bangin nasep gim pipi a kong ciah ciangin a, U Khual pu aw ci a, nong vai dawn a mate, nong nopsiat a, ka vante nong dawn a, hih bangin inn sungah mate, nen le tui dawn a kicing a mate, nong huansak a, hih bangin a, mehte, meh teng mate, an le tui teng huansak na hih manin a, ka boihboih tungah zong lungdam mahmah ing ei, keimah na U Khual pu in a, lungdam hong ko zaw lai hi ing ei. Nupa cih ciangah hih dan a kiho diamdiam a mate, kithutuak tak a, a lim penpen, a lim lo penpen zong a ne thei ding mate, kipawlkhawm thei ding. Hih bangin a Pasian in ei nupa pen hong gelsak ahih manin lungdam mahmah ei maw. Mate, lungdam mahmah ei mate boih, hih dan in a ei nupa, Pasian in a ei nupa sungah ki-itna, kidemna Pasian hong gawt manin mate, a lim lo ahi zongah zasan bek tawh zong a ne thei an. Tua ciangin a, ka boih no i hong piak bangbang mate, boih no i, ka boih no i huan bangbang tawh a lungkim na U Khual pu hi ing ei maw boih. Hih bangin a, nasep kong ciah ciangin a vai nong dawn tangtang a, U Khual aw, na gim hiam, na tawl hiam nong cih tangtang teng mahmah tha ngah ing ei maw boih no, lungdam ei. An ne phot ni mate, bangbang le an ne phot ni maw, tua ciangin a kidam ko kik ni maw.